pangani click subscribe button kuti nthawi zonse mzilandira ma notifications kapanga upload new videos on our channel Malawi News Daily Updates. Zikomo kwambiri. Tsopano nazi nkhanizi mwa tsatane. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika walamula kuti nthambi ya boma yowunikanso zakagwiridwe ka ntchito ka nthambi ndi mabungwe ya boma Public Sector Reforms Management ikhale pansi pa ofesi ya President ndi nduna kapena kuti OPC. Malingana ndi chikalata chomwe chachokera kwa mlembi wa ofesi ya President ndi nduna za boma a Justin Saidi, kusinthako kuyembekezeka kuthandiza kuti ziganizo zochokera ku ofesi ya President ndi nduna ziziyenda mwachangu kupita ku nthambi ndi mabungwe a boma komanso kulimbikitsa kusintha kagwiridwe ka ntchito m'maunduna, mabungwe ndi nthambi za boma. Chikalata chatinso kusinthako kuthandizanso kulimbikitsa udindo wa President ofotokoza bwino kwa anthu nkhani zokhudza kusintha kwa ntchito za boma. Kudzera mu chikalata boma latsimikiza kuti kudzipereka kwake pothandiza kupititsa patsogolo ntchito za boma kudzera mu kusintha koyenera kwa kagwiridwe ntchito mu nthambi ndi mabungwe ake mogwirizana ndi masomphenya a chitukuko a Malawi 2063. Mlembi wamkulu wa boma a Justin Saidi ayamika nzika za dziko la China zomwe zikuchita business zawo kuno ku Malawi chifukwa cha thandizo lomwe amapereka nthawi zonse pamene dziko lino lokumana ndi mavuto kuphatikizapo a njala. Saidi anena izi ku Lilongwe komwe a Chinese Chambers of Commerce anakapereka ku nthambi yoona zangozi zogwa mwadzidzidzi thandizo la chimanga cha ndalama zokwana 80 miliyoni kwacha komanso cheke cha 20 miliyoni kwacha. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Pamene mabungwe ndi makampani osiyanasiyana akupitiriza kuthandiza anthu amene akhudzidwa ndi njala kudzera ku boma, bungwe la nzika za ku China zimene zikuchita business mdziko muno la Chinese Chambers of Commerce nalo lapereka thandizo ku boma la Malawi la chimanga cha ndalama zokwana 80 miliyoni kwacha komanso cheke cha 20 miliyoni kwacha pofuna kuti bomalo lithandize anthu amene akhudzidwa ndi njala. Popereka thandizolo, wapampando wa bungwe la Chinese Chambers of Commerce Azu Shanjian anati dziko la Malawi ndi bwenzi lenileni pa nkhani za chitukuko, kotero kuti thandizo limene aperekalo ndilofuna kuchepetsa vuto la njala limene anthu akukumana nalo panopa. Azu anati anthu aku China apitiriza kuthandiza anthu akuno ku Malawi nthawi ina iliyonse pamene angakumane ndi vuto monga la njalali. Polandira thandizolo m'malo mwa boma la Malawi, mlembi wamkulu wa boma a Justin Saidi anati thandizolo laonetsa kuti dziko la China ndilodzipereka kwambiri kugwirana manja ndi boma la Malawi potsatira pempho la President Profesa Arthur Peter Mutharika loti anthu ndi mabungwe osiyanasiyana athandize a Malawi amene akukumana ndi vuto la njala. Komabe a Justin Saidi akuti mwa ndalama zokwana 209 billion kwacha zomwe boma lidakonza kuti lithandizire anthu amene akuvutika ndi njala, 138 billion kwacha yokha ndi yomwe yapezeka, kotero kuti 71 billion kwacha ndi yomwe yatsalira kuti ntchito yonse yothandiza anthu amene akuvutika ndi njala iyende bwino, kotero kuti apempha ena akufuna kwabwino kuti athandizepo. Ngati aboma tilosangalala ndipo okondwa kuti a Chinese Chamber of Commerce abwera nkutipasa chithandizo cha chimanga kukwana 80 million Malawi kwacha komanso ndalama cash 20 million kuphatikizo makwana 100 million Malawi kwacha. Izi nzabwino kwambiri ndipo zikusonyezeratu kuti mmene makampani akubwerera, mabungwe akubwerera ali ndi chikhulupiriro ndi boma mmene ndondomeko tikuyendesera, ndipo tifuna tiasimikizire kuti ngati boma chithandizo chimene talandirachi chipita kwa anthu oyenereka, ndipo aliyense oyenereka kuti alandire chithandizocho apeza, ndipo malinga ndi kunena kwa President palibe amene azafe ndi njala. Ripoti la Malawi Vulnerability Assessment Committee lidaonetsa kuti anthu oposa 4 miliyoni ndi amene akuvutika ndi njala mdziko muno chifukwa cha ng'amba yomwe idagwa mdziko muno chaka chathachi, zomwe zidachititsa kuti boma lisakesake chimanga m'mayiko osiyanasiyana monga ku Zambia, pamenenso mabungwe ena akupereka thandizo la ndalama ndi chakudya pofuna kuthetsa vuto limeneli. Isaac Jali, MBC, Lilongwe.
mayi wa dziko lino Profesa Gertrude Muthalika loweruka pa 24 January 2026 akapereka thandizo kwa mabanja omwe akhudzidwa ndi ngozi ya madzi osefukira yomwe yachitika posachedwapa pa bwalo la zamasewero la Chilimampunga ku Mtandire mu mzinda wa Lilongwe. Chikala chomwe a ofesi ya mayi wa dziko linoyo atulutsa chati thandizoli ndi ufa omwe ndi wa ndalama zokwana 25 miliyoni kwacha. Akakhala kachitatu kupereka thandizoli mwezi uno kutsatira thandizo ngati lomweli ku area 44 mu mzinda wa Lilongwe ndi maboma ankhotakota kudzera ku bungwe la Beautify Malawi BIM Trust. Polankhula ndi MBC mkulu woyendetsa ntchito za BIM Adingiswayo Chere ati kudzera mu thandizoli mayi wa dziko lino akuonetsa kudzipereka kwawo pothandiza anthu omwe akhudzidwa ndi mavuto omwe agwa mwadzidzidzi. Iwo akulongosola kupyera mu ofisi ya First Lady ndi Beautify Malawi loweruka lino amayi anachiona kuti ndi chinthu chofunikira zedi kuti tithe kukakhala pamodzi ndi anzathu amene amakhudzidwa ndi nkhani ya kusefukira kwa madzi makamaka udera la Mtandire mtawuni muno wa tawuni ya Lilongwe. Makamaka cholinga choti kukangokhala nawo kuwalimbikitsa kuwatsimikiza kuti Mulungu sanataye komanso iwo ngati mayi akuwapasanso chakudya pang'ono kuti mwina lero ndi mawa atokhala ndi chakudya pamene tikupitirizabe kukhulupirira ndi kuyitanira kwa anthu osiyanasiyana kuti enti athandiza anzathu amene anapezedwa ndi ngozi ya kusefukira kwa madzi makamaka muno mtawuni. Chifukwa choti tikuzindikira kunena kuti anthu amene muno mtawuni ndionena kuti tsiku ndi tsiku amakhala kuti akulawirira mamawa kukasakati maganyu cholinga choti apeze chakudya chawo cha tsiku limenelo. Ndeno apa kuti madzi anabwera kukokolola manyumba zawo kukokolola katundu wawo ndikovuta zedi anthuwa kuti kodi chakudya chinachipeza panthu. Chimasiyana ako mwina ngozi yoti ikakugwerani kumudzi kuja kunena kuti makhala ngati pamudzi timatha kuthandizana mwina chidonso apa ndikuthandizana mwina ndizayi koma mtawuni muno zimakhala zovuta zedi sungathe kukadikira kwanza kufa nayenso mwina akufuna kuti akapange maganyu kuti adye chakudya. Chifukwa chake mana chona chofunikira zedi kuti mwina tayende anzathu mtawuni muno ku Mtandire mawa lino kukapasa ufa zina ndi zina zoti zithandizeko ku moyo wa tsiku ndi tsiku. Nduna yoona zamalo ndi chitukuko cha matawuni a Chimwemwe Chipungu yapereka sabata imodzi kwa kampani ya zomangamanga ya Solid kuti ikonzenso zolakwika zina mu msewu watsopano wa Kanjedza Forest mu mzinda wa Blantyre. Ndunayi inalamula izi itayendera msewu pa mwambo opereka msewuwo ku mzinda wa Blantyre. Chisomo break wafika ndi zambiri. Nduna ya zamalo ndi chitukuko cha matawuni a Chimwemwe Chipungu inati siyokondwa ndi ntchito yomanga msewuwu kamba kuti wakumbika komanso ngande zodutsa madzi mbali mwa msewuwu zaonongeka ngakhale kuti sipanaduse zaka ziwiri. Komodwa kwambiri kuona kuti msewu uno uli ndi mavuto ambiri, taona mapotho ambiri amene akugwidwa kale ndi mvula komanso taona kuti ngande zambiri sanazipange bwino muli zinyalala zomwe zikupangitsa kuti madzi azikokola misewu. Takambirana ndi amene akuyang'anira msewu uno kunena kuti kuyambira lero kufika pa 30 January 2026 akonze mavuto onse amene ali nawo. Akambirananso ndi amene achomo kuti pamene ife kulibe akhale maso athu kuti misewu imeneyi ikhale kuti yoyenerera malingana ndi ndalama zomwe bomalalipira. Komabe kampani yomwe inagwira ntchito ndi Solid Construction poyang'anira ntchito yomanga msewu ya pamodzi yati kuonongekaku kwadza chifukwa anthu ena atseka ngalande zodutsa madzi ndi zinyalala. Adakamangabe nyumba sanamalize ndi akamamanga nyumba zimene zija kumatenga njerwa mchenga ndi zinyalala kumaponya mu ngalande komanso kumatseka makavati. Zotsatira zake zoti madzi kumasiya kuyenda mu ngalande ndi kumayenda pakati pa msewu ndi kumaononga msewu. So chinthu chachikulu chimene timapempha kusite komanso kulanzi ndichona kuti aonetsetse kuti misewu yathu anthu sakutayamo zinyalala, omangawa sakukwiriramu ndi njerwa ngakhalenso mchenga. Ndipo mfumu ya mzinda wa Blantyre ya Councilor Isaac John Osman yati konsoloyi iziyang'anira msewuwu ndipo ipititsa patsogolo ntchito za umoyo kuderali.
timaona kuti ndi bwino kuti mmene apangira Minister of Lands Minister of Roads also abweretse misewu atibwezereni ache kuti funding jazibwera ku city cholinga kuti misewu tizikonza chifukwa anthu akudandaula ndi anthu athu akudandaula kwambiri kuti misewu ikukumbika komanso izi zomati misewu kumanga mmene wamangidwira uwu ukuoneka bwino koma osali wabwino ndezinthu ngati zimenezo kuti ife titengepo mbali chikuoneka chinthu chikhale m'manja mwathu. ndalama zokwana 6 billion kwacha ndi zomwe azigwiritsa ntchito pomanga msewu ndipo pamodzi ndi yotalika makilomita 16. Chisomo Break, MBC, Blantyre. Boma lalimbikitsa anthu kuti asinthe kaganizidwe ndi kutenga ntchito yodzala mitengo ngati bizinesi. Langizoli lapereka ndi nduna ya zofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba pomwe anali nawo pamwambo odzala mitengo wa bungwe la Southern Region Press Club SRPC. Tindi ripoti la Geoffrey Chinawa. Nduna ya zofalitsa nkhani ndi luso la makono a Shadrack Namalomba anatambasulira kwa anthu azamomwe angapezere ndalama pochita ulimi wa mitengo. Namalomba anati kuchokera ku malo ochepa kuzera mu ulimi wa mitengo ina anthu angathe kumapeza ndalama zokhazikika kwa nthawi yayitali. Panso nzofunika kuti tizipanganso ma business ena tisamangodalira mwina izoti timatokhala atola nkhani chifukwa choncho mwina soti sitingamapeze ndalama zokwanira koma chachikulu nchakuti ndagawana nawo kudzala mitengo kusangokhala kuti ino kwa mambo chabe tikutenge ngati business. Ndiye ndinaperekaso example kuti pa munda 1 hectare ya munda tikalima chimanga timatulutsa matumba 40 kopatu tikalima munda omwewo mitengo ngati yapayi imalowa mo 1000 mmene momwe titokhala kuti pa zaka 10 tithoza peza kuti apeza 600 million per hectare imodzi. Ndiye kuti no uku matumba 40 aja pa 50,000 ndi 2 million pa chaka. Tikatenga 60 million kuigawa divide by 10 tipeza nokuti mekuja tukupeza chani 60 million pa chaka. 2 million ndi 60 million chabwino ndi chani kumene tupeza ndalama zambiri tu ndikuti ndiku 60 million ku pine triko ndiyeno tisinthe maganizidwe amalawo. Mitengo ndi ndalama. Mitengo kutithandizira kuti nthaka yathu isamakokoleke komanso mitengo kutithandizira kuti dziko lanilo likhalira chani la green. Mawu ake mkulu wa bungwe la Southern Region Press Club Leonard Amos ati pofuna kuonetsetsa kuti mitengo yonse yomwe abyala ipulumuke agawa mbande zina kwa anthu a m'midzi yoyandikira kuti chisamaliro cha mitengoyi chikhale chabwino. Cooperative chifukwa bwa ndi program imeneyi komano apapa ndi tatenganso step ina chifukwa tikufuna no tigwire ntchito ndi anthu am'mudzi tapatse mitengo adzale chifukwa pano mukudziwa kuti mitengo yathu ndiyochepa imene tingadzale pano kufamu ino ndiye ng'ono koma tikapereka m'midzimu anthu akadzala pakhomo pawo m'munda mwawo tili ndi chikhulupiriro kuti mitengo imeneyi mwina yoposera 90 pa 100 iliyonse ipezeka kuti yasamalidwa yakula mpaka nakalikali. Bungwe la Southern Region Press Club SRPC kudzera mu thandizo lomwe lapeza ku project ya Agriculture Commercialization AGCOM likhala likuyamba ulimi wa nkhuku pamalopa posachedwa. Pakati pa mwezi uno wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana anakhazikitsa ntchito yobyala mitengo ya chaka chino m'boma la Phalombe. Geoffrey Chinawa, MBC, Blantyre. Oyimira boma pa milandu a Frank Mbeta komanso oyimira a Richard Chipwendo Banda pa mlandu ofuna kupha munthu ogwirizana zochotsa mlandu ku Civil Division kubwerera ku bwalo loona za upandu la Criminal Division. Bwalo lalikulu la Civil Registry ku Lilongwe limenera kuyamba kumva pempho la oyimira boma pa mlandu a Frank Mbeta pa kutsutsana kwawo ndi chigamulo chomwe Judge Kinyata Nyirenda anapereka pamlandu wa Chimwendo Banda. Ambeta auza MBC kuti mbali zonse zagwirizana kuti mlandu uchoke ku Civil Division kubwerera kumwe umazengedwa poyamba ku Criminal Division. Tunapereka makalata athu ku court kumene timanena kuti nkhani isinena kubwera kuno ku Civil Division ya High Court chifukwa kuti nkhaniyo imakambidwa kale ku Criminal Division ya High Court kuyongo konkono ndi zinthu zina zimene tinayika mmene ndiye maloya a Chimwendo Banda avomerezana nawo ndi maganizo amene ife tinapereka ku court chifukwa chonena kuti ngakhale ku kesi ya criminal court inapatsanso kale belo a Chimwendo Banda
ndi palibe chifukwa chenicheni chopezekeranso tili ku khoti la kunoyo. Ndi pa chifukwa chimenecho tamvana kuti tisayinirana kuti kesi imene ili ku civil division ya high court ichoke. Maorders amene anaperekedwanso kuno akhalenso nawonso kuti achoka. Mlandu ukapitirira criminal division ya high court. Zimapereka chisokonezo chotani kuti mabwalo awiri osiyana akumva mlandu omwewo kapena akukamba nkhani yomweyo, mwina zimapereka chithunzithunzi chotani? Mmene zimakhalira masuku ano, high court ili ndi ma divisions. Ena okamba zokhudza za mbanja ndi zamasiye, ena okhudza za milandu zopanda upandu, ena za upandu imene ingatimati criminal division, ena za business commercial division. Ndi mmene zimene okhalira nzonena kuti nkhani yokhudza division ina yake imene ikhali ku division imene ngati kesi ya chimwendo ndiyoti akuganiziridwa mulandu wa attempted murder, zimatanthauza kuti ayenera apite ku criminal division. Ndi kumene anapita kalenso kapanga apply for bail. Ndikuti pa mmene zimene okhalira chicho sichinena chimalizikire konko. Gulu la atsogoleri a zipembedzo zosiyanasiyana mu mzinda wa Mzuzu la Mzuzu Clergy Association lati lili ndi chikhulupiriro kuti ntchito zotamandika zomwe boma la DPP lagwira mu nthawi yomwe lakhala likulamulira zipitiriza chitukuko cha dziko lino patsogolo. Poyankhula pa msonkhano wa olemba nkhani mu mzinda wa Mzuzu wa pampando wa gululi, Bishop Amos Chuma anatchulapo zinthu ngati kupezeka kwa mafuta a galimoto, ntchito yogawa chimanga ndi thandizo lina lomwe boma likupereka pansi pa utsogoleri wa Profesa Muthalika ndi mgwirizano wa Blue Alliance. Bishop Chuma akufotokoza kwa Chimwemwe Mirulo. Profesa Arthur Peter Muthalika chifukwa chokhudzana ndi kusankha wachiwiri wa president Right Honorable Enoch Kanzingeni Chihana kuchokera kuno kumpoto. Chinthu ichi atilemekeza ife ngati kumpoto, ndipo ife atsogoleri a zipembedzo tili woyamikira chimenechi fatili naye wathu otiyang'anira mbomamo. Tanenanso nkhani yokhudzana ndi kumene a president anakana bilu yokhudzana ndi CDF kuti ibwerere. Tikuyamikira kuti achita bwino, kuti pakuterotu akayunikirenso bwinobwino kuti ziyendenso bwinobwino, zithandize 5 billion ndi ndalama yambiri yoti atithandize zitukuko ma constituency osiyanasiyana. Munkhani za malonda, kafukufuku woyamba owunika mlingo wa fodya yemwe akuyembekezeka kukololedwa chaka chino wayamba msabatayi. Mneneri wa nthambi ya boma yoona za ulimi ndi malonda a fodya ku Tobacco Commission TC Teleforus Chigwenembe wati kafukufukuyu wayamba lolemba sabata ino. Zambiri mulipotire. Kafukufukuyu akuchitika pomwe fodya wambiri wayamba kukula m'minda yosiyanasiyana. Pali chiyembekezo kuti kafukufukuyu yemwe achitike kwa sabata zitatu apereka chithunzithunzi cha kuchuluka kwa fodya yemwe akuyembekezeka kupita kumsika chaka chino. Polankhula ndi MBC, mneneri wa TC ya Teleforus Chigwenembe ati zokonzekera malonda a chaka chino zikuyenda bwino monga ntchito yakalembera wa alimi. Achigwenembe ati pakadali pano akadawerenga kuti ndi alimi angati omwe alima fodya chaka chimenechi. Chaka chathachi dziko lino linapeza ndalama zoposa $500 million ku malonda a fodya olemera makilogramu 194 yemwe anamugulitsa pa mitengo ya $2.54 pa kilogramu. Malinga ndi Achigwenembe, zikamatha sabata zitatu zikubwerazi akhala atadziwa mlingo wa fodya yemwe walimidwa. Elin Chimoyo, MBC, Blantyre. Ndipo munkhani za masewero, banki ya National yati ndiyokhutira ndi mmene mpikisano omwe imathandiza wa masewero ampira wa miyendo wa atsikana wayendera. Mpikisano wa NBM Women's Premiership omwe wachitika kwa nthawi yoyamba ndi wa matimu 10 a dziko lonse. Mpikisano ufika kumapeto la mulungu lino pamene timu ya Silver Strikers Ladies ivekedwe ukatswiri akatha masewero ake ndi FCB Nyasa Big Bullets Women.
poyankhula ndi MBC mkulu woona zamalonda ku banki a Akosa Hiwa ati ndiokondwa ndi momwe ligi yayendera. Umene wakhala ulendo wabwino pabasi wationesa zinthu zosiyanasiyana ife ngati sponsor. Taona kuti azimayi amene amasewera mpira wa miyendo alimbikitsidwa kwambiri ndi premiership imene inali yoyamba Malawi munomo kukhazikitsidwa ndi corporate sponsor kapena sponsor wina aliyense. Ndipo tikukhutira kuti tathandiza kupanga establish masewero a mpira wa football pakati pa azimayi muno Malawi. Taonanso munyengo imeneyi imene mapanga sponsor NBM Women's Premiership kuti ma squatters nawonso amalimbikitsidwa ndi zimene zikuchitika ndipo nawonso anatha kusewera bwino lomwe ma games awo mpaka kupanga qualify kuti apite ku AFCON ku Morocco mu match imene mukubweramo. Ife ngati sponsor chimene timafuna kupanga zikuoneka kuti ndithu zachitika koma tipitilizano kuona chitsogolo kuti zikhala bwanji. Premiership imene inatipatsa mpata kuti ife tikumane ndi ma customers athu osiyanasiyana, anthu amatsegula ma account, timatha kuayendera anthu m'mahudu kapena m'malocation imene amakhala komanso kumpira komweko ndikumayankhula nawo nkhani za premiership komanso nkhani za ma account, nkhani za ma product osiyanasiyana national bank ngati mo wallet. Koma chachikulu chenicheni chimene timafuna ndicho tikhazikitse nditu discipline komanso kukhazikitsa inspiration mwa azimayi amene amasewera mpira wa miyendo kuno ku Malawi komanso mwa atsikana onse amene ali m'masukulu amene akufuna atazayamba kusewera mpira umenewo because muli potential yambiri. Ndi nkhani imeneyo tafikanso pamapeto pa nkhani zathu madzulo ano. Pangani click subscribe button kuti nthawi zonse muzilandira ma notifications kapanga upload new videos on our channel Malawi News Daily Updates. Zikomo kwambiri.